i pau i hamte a kibat loh hang nam khat sa khat hi ngeingei i cih lungsim na nei uh inah haksatna gentheihna khawng a om leh na pangkhawm uh ahi ve. Tuhunte bangin hong khen ahi hiam? Dawi hong khen hi lo hi, kau i hong khen hi lo hi, makaite i hong khen hi. Leitung bup a om Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin ah a thakin ah hong muak kik ing ei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le react i bawl ding video pen hih lai-ah U JD Moon i video hi. Hih video pen bang hangin ah JD Moon in hong bawlkhia hiam cih leh 2025 Zomi Nam Ni i bawl ding ciangin ah Malaysia ah, a dihkah pen, a dihkah ciangin ah, Zomi i, tulaitak gam hoih loh tawh, Kawlgam khuahun hoih loh tawh, Zomi sungah Chin Pyine i hoih loh tawh, Chin le Zomi i buai kikal ah Zomi Nam Ni hong tun ciangin ah Zomi Nam Ni, Zomi i at dan pen hong kibang lo ci mai ni maw? Malaysia ah Zomi ten ah ZAM makaihna tawh Zomi, Zo le mi pen hong zom. Tak ciangin ah, a galvai tawh, a naupang vai ci se dih hiam, i thautawite vai tawh kisai in ah Zolente lam panin ah, mate, supporter te hiam aw, hih page khat panin ah, a page min zong thei sese kei ngei ken, a hiangin ah Zolen, thautawi hih Zolente ah, mate, tuate in ah Zo pen a mai ang koih in ah, a mi pen ang hal cih dan khawng in ah, i tua hang tawh pen Facebook tungah zong buaina om ngei cin in ah, hih U JD Moon i hong video bawl ding pen ken zong a patna panin ah a tawp dong en nai lo in ah, bangteng gen dih hiam, tangthu hong sut dih maw, ka upmawh pen tangthu pen hong sut hamtang dih in ah, takte amah i muhkhiatna pen aman hong gen dih hi. U JD Moon i video te pen ngaihhuai mahmah, ethuai mahmah cih ken hih panin ah recommend hong pia nuam ing ei. In ah ken zong video a pat a pan a tawp dong en nai lo in ah, i minam i ngeina le i minam hong piankhiat zia cih a kipan maw, minam ni cih thute aman hong gen dih hi in ah, kei gen sang, ken kong gen gen sang in ah mate, amah hong gen kicing zaw dih manin ah video pat panin ah en ni maw. A masa in ah Zomi Nam Ni cin bang ahi hiam? Hih thu pen tuanthu tangthu tawh i makai i siate tung pan tampi tak i zak khitsa hi. A hiang pawlkhat in ah Zomi Nam Ni cih pen innpite khut sung pan i suahtak ni, ukpite khut sungah siahtung siahphei i piak nawn loh ni, lungdamna cih dan khawng a, luatlayi nit dan pongsan khawng a kihilh in ah hi lo hi. Zomi Nam Ni cih pen luatlayi nit hi lo hi. Hih sangin ah thuk in ah zai in ah khiatna nei zaw hi. Zomi Nam Ni i cih pen minam kician khat hi ung. Ngeina tuanthu tangthu tawh om minam kician mahmah khat hi ung ci-a leitung theihpih ding, Kawlgam a om Pyidaungsu Tainta dangte i zong hong theihpih ding a ni khat a kiciamteh, a kitelkhia ahi hi. Pawlkhat in dong nuam dia, bang hanga minam kician khat ci-a gengen kul maw? Hong gen ni hing. Nidang lai in ah i Kawlgam pen Mangkangte khut sung i om ma hi ta leh, Mangkangte khut sung i om khit hi ta leh, ei Khamtung gam pen tuam vilvel a om in ah, nidang lai i pu i pate kikawmna la haksa, leilu leitaw kibat nading lah baih lo in ah, khat le khat a kum 10, a kum 20, a kum 30 na kimuh nading zong baih het lo hi. Mual kawmah inn li inn nga khawng na teng, ken kawmah inn thum inn li khawng na teng, mualpang khawngah inn 10, inn 20 khawng na teng ciauciau in ah, a hausa a hausa tawh na kipawl in ah, minam min kician cih dan khawng zong na nei se lo in ah, beh min khawng tawh a innkuankuan ah na om lingling uh hi. Ei bek hi lo hi a, i sanggam Falam, Khalkha, Matu, hua lamte zong tua dan mah hi. I tatzia, i ngeina, i luhek dan a kipat a vek a kibang sese, i tangthu nawn kibang hi. A hiang khat le khat kithei ngei lo hi a, kimu ngei lo hi a. Mangkang kumpi hong khang in ah Khamtung luah in ah, Mangkang kumpi i do khawm, a sak a khang kipang khawm in ah, kido khawm in ah, i pan khawm teh, Kawlgam in ah luatlayi a ngah khit teh, bangbang hi leh haksatna i tuak teh, gentheihna i tuak teh pang khawm veve. I ngeina, i tatzia, i si i sa, i tangthu a kipan na khempeuh kibang in ah, i pau i hamte a kibat loh hangin ah, ci khat nam khat hi hang ci i mi masate in ah na nak telkhia lua mahmah hi ciang a, bangbang hi leh minam khat buang, minam khat i hihna, i om omna pan ah i tangko theih nading ni khat tel ni ci a, minam ni khat a na ngaihsun khia uh hi. Leitung a minam khempeuh in zong minam ni kinei tek in ah, ei ken kawm mual kawm a inn 20, inn 30 khawng i om hangin ah, i om omna panin ah minam ni khat bawl tek leng, khatvei teh i kigawm theih hun ni teh, i bawlkhop theih hun ni khat om ding hi cih lunggulhna ngaihsutna tawh minam ni a na bawl uh hi. Hi na, tuni a i bawl minam ni, Zo minam ni cih pen i sanggamten zong amau i kammal tek tawh, Lai miphun ni ai maw, bang miphun ni ai maw, amau i tel thei, amau i pau tek tawh na bawl tek uh hi. Ei pau tawh Zo minam ni ci a kibawl lohna munte ah zong ei tawh kisai hi. Zo minam ni cih pen ei teng kiaukuau i minam ni hi lo hi. Khamtung gam a om nidang lai pau in gen ni ci leng Chiang Wei te ta tai maw tawh mualtung mi teng pen nam khat i hihna, sa khat i hihna, lawng khat i hihna, pumkhat i hihna a laklakkhia i ni manpha ahi hi. Leimong ah i om zongah, leitaw ah i om zongah, February 20 ni-a minam ni na bawl pen kei zong na si na sa ka hi hi ci-a, tua ni-a a bawl khempeuh tawh sa khat, si khat, lawng khat i hihna a lakkhiakhia, a lakkhiakhia hi hi. Hi in ah hih thute pen i makaite in ah khangnote tungah kigen nawn lo in ah, Zomi Nam Ni i cih leh ei teng bek, pau kibang teng bek a dan a kigengen a neu seksek, neu seksek in ah, Zomi Nam Ni ahi kei a pau dang tawh a kibawl leh ei tawh a kisai lo dan khat a elngat ding dan ciang khat dinmun tun kitung ta hi. Mite pil tektek in ah en i ngaihsutnate neu sek tektek hi a, nidang lai-a pilna siamna a na om nai loh hun lai i pu i pate i ngaihsutna zaikhia mahmah, thu na huai mahmah, saupi na ngaihsun mahmah napi un en neu seksek sak mawk hi a, bang nek khial i hiam? Maw tawh ngaihsut huai pianpian hi. Tuhunte kibawl khawm thei nawn lo mawk hi. Hi in ah hong dong pha kik leng, Zomi Nam Ni i cih in bang ahi hiam? Na tel ta hiam? Siahtung siahphei piak nawn loh man peuh a lungdam ni khawng hi nengnang lo hi. Lutlat yinit ahi lo lam tel dingin hong lamen ing. I minam kician khat i hihna, khamtung mi khempeuh i pau i ham i kibat sese loh hang, si khat sa khat lawng khat a i dinkhopna a laklak, minam kician khat i hihna namdangte tungah a kipholak khiate i hi hi. Kenbang kawmbang, mualpang mualnei, mualtung mualkawm a a om mualtung mite pen ka pau ka ham uh a kibat nawn loh hang, ka kitel nawn loh hang, si khat sa khat ka hi hi ci-a i omna pan a tangko tek, a ciamteh tek, a talang tek i hi hi. Tua i bawl mah bangin ah i sanggamte na Zotu Zophei ten zong a omna uh mun dang leilu leitaw panin zong na bawl ngengngeu uh hi. I bawl dante, i tat dante, i pau dante a kibat loh hangin ah i deihna bulpi le i genkhiat nop thu kibang sitset hi. Hi in ah hih thu pen thuk taka kitelsak nuam hiam? Bang hiam cih leh tuhunte dena ka gen mah bangin ah kideih kaih gawp in ah pawlkhat a nu tawthek a lu chaw ci-a i nih gawngsawng kician mel lo pawlkhat in ah brainwash hong bawl in ah i makai i miluite i itna thukhualna golpi tak a gel thute uh neuno khat bek kisuah ta hi. Nihna, Zomi Nam Ni koi dan a hong piang hiam? A tuanthu a tangthu tawh hih lai hong sut nawn kei ning la, video sau in cin Google khawngah olno takah i zon theih, i sim theih tangthute hi in ah, tuni ka gen nop in ah Zomi Nam Ni hong pian theih nading i pu i pate in ah koi danin na na sem uh a, koi danin na vaihawm uh hiam? Tua khangthakte in ah i etteh ding thu tampi tak kikum le ut hang. Zomi Nam Ni cih pen tua ni khat ciamteh ni, tua ni sak ni ci-a khat i thuneihna tawh a bawl ziauziau hi lo hi. A sak a khang a kikaikhawm un ah a na vaihawm ngehngeh uh hi. Kilungtuak takah, kizahtak takah khat le khat kikum a, kithukim takah a na vaihawm thei uh hi. Tua hun lai-in tuni tu hun zahin pilna siamna khang nai lo hi. Ahi hang thupi cin na ngaihsun thei in ah, ko behte, ko namte cih lungsim na nei lo in ah, Tedim lam pana thu kisung pen Kanpetlet, Falam, Khalkha ten zong thukimpih lel in ah, tuate ahi man, hihte ahi man cih lungsim kawi na nei lo in ah, na kizahtak diamdiam uh hi. Na up kei leh tangthu na sim kik in, kician mahmah hi. Tua le bang hanga hih zah a khat le khat kizahtak thei uh a, lungsim picing na nei thei uh hiam? Hih a thupi ahi. Bang hang hiam cih leh khat le khat kizahtak lo phamawh hi. Bang hiam cih leh pasal lungsim na nei tek uh hi. A chawngkhu khat zong om lo hi. Mi khut tawh gulman nuam khat zong na om lo hi. Na semkhawm, na gimkhawm, na thuakkhawm uh hi. 1898 Mangkangte na Kawl kumpi a mat khit teh ei khamtung lam simto dinga kahto uh teh, Falam Khalkha lamten zong do cihtaka, Pu Cung Bikte na do cihtaka na do in ah, ei Tedim gam lamah zong, Zogam lamah zong Pu Khai Kamte, hih i innpite, ei minamten zong do cihtakin ah na do hi. Sisan naisan tampi tak na luang hi. Zawh dih hi kei e, ei tawh kisai kei e, a taw liak peuh ni e, cih lungsim na nei lo in ah, a kithei ngei, a kimu ngei cih zong hi lo in ah, a omna tek panin ah galhang lungsim, pasal lungsim na nei in ah, zawh le zawh lo hi masa lo in ah, i gam peuhmah mi khat khut nuai-ah olno taka pia lo ding. Bang hang ka phalna om lo in ah ka gam hong teng na hiam? Pasal lungsim, zawh le zawh lo hi masa lo in ah do cihtakin na do uh hi. Hih lai ka gen nop in ah laibu khat sungah ka sim ngei khat in ah, Mangkangte in ah khamtung a kah ma in ah khamtung mite sam in ah, en un, hih ka van ka nate uh, ka galkapte uh en un, hong zo lo ding hi uh teh, hong do kei un, olno takun surrender un, kon zong no hong do nuam masa lo hing ci-in ah a thutat suak ve maw. I pu i pate in ah tua hun laitakin ah do lo in ah na om ziau hen la, zawh dih hi kei e, hi mah ve aw, i galte le ei kikhai lo ve hang aw, i tha i ngal mahmah kikhai lo ve hang aw ci-in na bia ziau le a thu na mang ziau hen la, a taw na liak ziau le zong a kingah lua hi. Leitung buppi a do kawikawi kumpite mai-ah na kun ziau le mawhsak thei om lo hi. Ahi hang Kawlgam bup in ah na do in ah Kawlgam bup a kiat khit teh ei mi khamtung mite Mangkangte tawliak in ah na om leh, tunin i tangthu i sim kik teh ei i pian nai loh hang i maizum mahmah ding hi. Tua hun laitaka Kulot zong henla, Tuye Baw zong henla, Kawl le Mangkangte buaina hi e, ei tawh kisai kei e. Zawh dih hi lopi, khuak zang ding e, ci-in ah na pil un lenla, na do kei uh leh a kingah lua hi. Ahi hang ei lungsim dan na nei lo in ah, na do un ah, na lel uh hi. Si le nai tampi tak, nuntakna tampi tak mah na bei uh hi. A hai man uh ai ve, ci nuam zaw tampi tak om dih hi. Tuate i sisan, tuate i nuntakna, tua lungtang pen tuni dongin ah i gengen den, i sutsut den kammalte ahi. Khang tampi pai khin hi, tuni dong i kisak theihpih tangthu i cih tuate hi. Tua khit zawh 1930-40 Mangkangte i khutnuai-ah i om khit teh zong, i sanggam Falam, Khalkha, Mindatte hi taleh, ei Tedim gam, Zogam lamte hi taleh, na mawk op tuan lo in ah, na do den, na langpan den in ah, a hih theihna panin ah khua-ul luang, sisan luang in ah na hanciam den uh hi. Tuni tuhun eite dan in ah zawh dih hi kei e, ei tawh kisai kei e cih lungsim na nei lo uh hi. Na uivak lo uh hi. Lamkhat pan maw, mi khut tawh gul na man nuam lo uh hi. Zawh le zawh lo thu hi masa lo in ah, pasal lungsim na nei in ah, tua lungsim hanga khat le khat a kizahtak uh. Ken zong nang hong zahtak, nang zong kei hong zahtak. Bang hang hiam cih i sepna, i tamai in ah thu tampi tak gen hi ve. Tua hun lai-ah hih lai ka gen nop khat in ah, minam min khawng, laimal gawm khawng tawh na ultungsak lo, a kisam lote tawh na buai lo un ah, a lungtang uh a theih gige thu khat pen, i pankhop kei a, pum khat a i om kei a, tha khat a i luan kei leh bangmah tung lo dih hi hang cih pen na tel mahmah un ah, na pangkhawm ngeingei uh hi. Falam, Khalkha, Matu lamten zong Zomi zat ding khawng tawh buai dek lo. Ei Tedim gam, Zogam lama ten zong Chin min zat ding cih khawng zat dan nei lo, poisa dek lo, pangkhawm lel uh, na semkhawm lel un ah, a dihkah pen sisan khat i hihna, lawng khat i hihna, tha khat i hihna i mansuah lo ding, na lianpi i sepkhop zawh nading cih nimna bulpi mah na nei un ah, a omna tek uh pan na hanciam tuak in ah, cihtakna tawh na a na sep uh teh khat le khat a kizahtak lo uh phamawh. Mangkangte in ah zahtakna cih pen a kithalawh ngekngek hi in ah, kipiak theih ziau hi lo hi, nget theih ziau thu hi lo hi na ci in ah, i pu i pate khat le khat na kizahtakna uh pen a sepkhiatna, a gamtatna background in ah thu tampi na gen in ah, kizahtak ziau ni a ci a, a na vaihawm ziau hi lo maw. Tua hanga thu khat la khat a gel uh leh gel nop mahmah, na kikum diamdiam uh, a na kimai et zaw zong om lo, a kihisak zaw zong om lo. Bang hiam cih leh kizahtak sitset, gamtatna in thu gen maw, lungsimte na kimu uh. Tedim gam lam kusa le pan, Matupi lam kusa le pan, Falam kusa le pan, khat le khat na kizahtak mahmah uh tua hun lai maw. Tuhun ciang hih thute a gen nuam ki-om nawn lo in ah, kimelhbawl, kimelhbawl, khangthakte a tamzaw in ah thei nawn lo hi hang. I pu i pa i cihcihte, tua Pasian thu tawh a na buaibuai linglingte hi lo in ah, hih gamvai minam vai-ah lungsim tak a na nei mi tam het lo na om ngei hi. Tua teng i vang pen tu dong a uapuap i hi hi. Na siang gen mahmah leng maw. Kawlgam i history sungah Mangkangte do a kul lai-in zong ka do uh hi. Japante do a kul le zong ka do uh hi. Sisan naisan tampi ka luan uh hi. Ko zong na mawk om tuan lo hi ung ci-in ah, kisialhpihna, tualtup ngamna i neih pen hun khat lai-ah i pu i pate sisan naisan, kei tawh kisai kei e a na cih khak loh uh thaman teng, tuni dong mah naingan daw a sen level khawngah i pai teh, i gel loh, i sut loh a phamawh thute hi in ah, i angtanpih mahmah thute hi lai maw. Hih thute i sut teh kuamah zong pau ngam tuan het lo hi ve. Bang hiam cih leh sisan naisan tampi tak luangah a kipia hi in ah, ei Tedim gam, Zogam lam in ah na na sem kei hen la, gentehna in ah, ahih kei leh ei khamtung gambup, Chin Pyine bup in ah bangmah na sem kei hen la, Mangkangte taw na liak leh tua hun lai i gen ding tamai om lo hi. Hih teng ka genna pen tu zawh kum 20, kum 30 teh, tu laitakah nuai u tawl lai khawng ahi zongah, hih Kawlgam tamai ah i taten, i tuten a angtanpih zo lai diam? Maw tawh, bang thu a gen diam cih khawng a ngaihsut tham mahmah thu khat hi. Hih i pu i pate i sepkhiatna thu teng tawh tuni dong a nungtata, a nungtata hi hang a, Zomi Nam Nite a pian theih nading, hih Chin Amyotha Ni cihte i bawl theih nading, i gel theih nading kammal khat i pau nak leh hong kinial ngam nawn lo hi. Bang hiam cih leh i pu i pate sisan naisan khua-ulte in ah thu hong gen ahi ve. Kawlgam lutlayi a ngah lian leh Chin Amyotha Ni bawl ding a kikhensat pen kuamah hong nial ngam lo ahi ve. Zahtakna hong pia ahi ve. Hih pen bang hiam cih leh a mi hi lo in ah i history, i pu i pate i sisan khua-ul hun khat lai-ah a na piakkhiat uh sepkhiatna ten thu a gen hi in ah. Hih a genna mate, tua ang gen lian Chin Amyotha Ni a kei zo hi minam khat ang kiciapteh theih nading ah a mi hi lo in ah history, i tangthu, i background in ah thupi mahmah khat ka sak a pen, mi khat pen gentehna in ah min hong nei pian ding ah, ahih kei leh mi seiuansa khat ang om le pen a background pen kikan hamtang. A hoih a minthang ahih nak leh a brake gong kikan in ah, pawlkhat ten gensiatna ding mu di, pawlkhat ten PS semsemna nei di hi in ah. I brake gong pen tamai i cih pen kisam mahmah mate. In ah, khi kammal pen hoih mahmah maw. Zong man mahmah i ve hiah, U J.D. Moon in hong gen pen mate. History, i tangthu na kikan, i tangthu kikan, i tangthu na hoih leh i tu i ta khang na hoih to di cih dan in ah. I Lai Siangtho khawng tawh zong kituak mate, ei hun a i hoih leh i tu i ta khang ah Lai Siangtho lui sung khawng mahmah zong ah, nu le pa hoihte hi Pasian a na zahtakte pen a tu a ta khang ah thupha na ngah toto. Tua dan mah i gam vai zong, i minam vai zong pen i hoih, i makaite a kipan i mi masate a na hoih nak leh hoih to semsem di cih khat maw kimu sai. En zom ni. Tata, a nungtata hi hang a, Zomi Nam Nite a pian theih nading, hih Chin Amyotha Ni cihte i bawl theih nading, i gel theih nading kammal khat i pau nak leh hong kinial ngam nawn lo hi. Bang hiam cih leh i pu i pate san nai san khua ulte in ah thu hong gen ahi ve. Kawlgam lutlayi a ngah lian leh Chin Amyotha Ni bawl ding a kikhensat pen kuamah hong nial ngam lo ahi ve. Zahtakna hong pia ahi ve. Hih pen bang hiam cih leh a mi hi lo in ah, i history, i pu i pate i sisan khua ul hun khat lai-a a na piakkhiat uh, sepkhiatna ten thu a gen hi in ah. Hun khat lai-a i pu i pate i cihte zong tu laitak a eimah bang a khangno naupang bekbek na hi uh in ah. Ei sang bangin a laitan lamah tawm zaw lai uh. Ahi hang saupi a ding na ngaihsun uh. Pasal cih lungtang, galhang lungtang na kiguan uh, na nei uh hi. Hihte sau simsim ka genna pen Zomi Nam Ni koi dan a hong piang a hiam cih i ngaihsut teh, khat le khat kizahtakna, kithusimna, pasal lungsimte bang hanga na nei thei uh hiam cih pen a hang i theih ding le i etteh theih ding a gen hi. Na khempeuh a mawkna om lo hi. Zahtakna ding i deih leh na khat peuhpeuh kamgol pipi a i pau nop leh sepkhiatna tawh a hun laitakah i lak kul. I pu i pate bang hang khat le khat na kizahtak uh hiam cih leh Tedim gamlam sak le khang hi ta leh koikoi a omna uh ah kua mahmah na chawngkhu lo in ah, pasal taka a tavuan tek uh na zo ahih cianga pasal le pasal kimuh teh kiho teh kiho dan nuam mahmah maw. Hi in ah hihte pen khangnote in i theih ding. Lam khat panin ah Zomi Nam Ni hong piankhiat dan pen i kipumkhatnate i muh theih kikna, i kizahtaknate i muh theih kikna ni khat ahi hi. Kizahtakna, kipibawlna, pankhopna tawh hih Zomi Nam Ni a na kibawl khawm, a na piang thei ahi hi. Hi in ah khangnote in ah hih lungsim, hih lungtangte etteh theih kik a, i siate, i makaite in zong hih i pu i pa tampi tak i na piakkhiatna, na sepkhiatnate i khangnote tungah tampi tak i mapannate i theihsak, i gen ding. Zomi Nam Ni hong piankhiat dan thu in ah i pu i pate khat le khat na kizahtak dan thute, a na kipumkhat dan thute, hih dan a na kizahtak, a kipumkhat theih nading uh a a na piakkhiat dan thute tampi tak phawksak kik maw, musak kik. Hi in ah thumna ah bang hangin tu hunte a bawlkhawm thei nawn lo i hiam? A ngaihsut huai le a dah huai mahmah thu khat hi. Hun khat lai in ah tu hun a eite zah in ah Kawlpau zong na siam lo in ah khat le khat kimuh khop ding zong a baih het lo thu sungah na hanciam tentan un ah na bawlkhawm den, na hanciam zel uh hi. Minam suai, lumyo suai lungsimte na nei lo uh hi. I pau i hamte a kibat loh hang nam khat sa khat hi ngeingei i cih lungsim na nei uh in ah haksatna, gentheihna khawng a om leh na pangkhawm uh ahi ve. Tu hunte bangin hong khen a hiam? Dawi hong khen hi lo hi, kau hong khen hi lo hi, makaite hong khen hi. Falam Khalkhaten zong hih thu a gen leh amau lam teng bek gen. Ei Zogam lam, Tedim lamten zong i gen leh ei i sepna teng bek gen in ah. Hih lai-ah themkhat ka behlap nop in ah, makaite cih, i makaite pen nasia lo, kician lo i cihna hi lo in ah. Hih lai-ah themkhat ka behlap nop in ah, i makaite kician lo, nasia kei i cihna hi lo in ah, makai sep pen bel baih lo mah ci ni in ah. Ahi hangin ah, Chin lam makaiten zong amau sung teng bek na gen, takte ei Zomi lam makaiten zong ei makai sung teng bek gen, ei Zomi sung teng bek gen cih dan ang gen ei ve maw. In ah tun i etkak ciang pen i Zomi sung mahmah zong i minam vai le i galvai tawh lang nih kikhen khin ih cianga, hih lama makaite na amau a sung ciang lian dih bek a gen, a dang teng pen uang gen mahmah leng ek gen a gen maw. Ei khanglui pau in ah ek gen a kigen. I deih loh khat pen en ek gen a gen cih taka gen in ah, ei a bek man maw man lo cih zong thei nawn lo in ah, tanggup tang gen, tang up, tang pan mate. Inah lang nih a ngaihsun ngei lo. Inah tua hanga pen i kikhenkhenna maw, i kuai piapiana tua a dihkah pen tua hi inah mipite mahmah zong i muhdan, i sandan pen kibang ngei ngiat lo i cianga lang nih phaden maw. A dihkah pen tua mipite a zo dih pen a makai tang hi mai ve maw hiah U JD Mun genna tua hi inah ka gen nop bulpi inah i minam sung mahmah zong pen i ngaihsutna le ei hihna pen ei lam zawzaw, i panna lam zawzaw tanggupte taih cia maw. Tua hipi pen sa ing maw. Angsung bek khual inah tamai nangawn deihkaih mang inah i khangthakte, i naupangte thuman gen nawn lo i hih cianga a sawtsawt cianga gal le sa nangawn a kisa dekdekte i ve. Hun khat lai inah i pu i pate kisa dekdek hi lo in tun gal le sa kisa khin ta mate. Tua bel i theih tak hi maw. Sawtsawt cianga gal le sa nangawn a kisa dekdekte i ve. Hun khat lai inah i pu i pate hidan na pangkhawm hi. Japan lai gal lai khawng zong hidan na pangkhawm uh hi. Mangkangte zong hidan na dokhawm ngei uh hi. Na kizahtang mahmah, na ki-it mahmah hi. Zomi nam nih pen hidanin zong na kikumkhawm inah na bawlkhawm ngekngek inah Kawl kumpite in Zomi nam nih khawng hidan inah hong suksiatsak sawm lai hunin zong a munmun pan Zogam pan hita le Falam, Kha lam, Mindat lam pan hita hidan na kipangkhawm inah na kihanciam khawm hi cih khawng a mun a mun pan inah i khangthakte tamai man thuman kihilh leng hizah inah i lungsimte kigamla lo ding ahi ve. Cihtakna kinei nawn lo, kikhahsuah ta. Zuau bekbek tawh ei i lam bekbek kideihkaih inah i ut i thei a thu khel mang ta. Pasian thu, Pasian thu i cih kei hanga citak nawn lo. Zuau bekbek tawh hi ta inah i pu i pate a na sepkhop, a na gawmkhop thute pen tuhunte in a phel a phel a la kik ta hi a. Ngeu ek 100 ta a lom a lom a ka om uh hang inah ka om omna tek pan minam khat hi ung cia a lian mahmah a i pu i pate in hong na siamsak, hong na suktuah minam khat pen tuhunte a bak a bak a bak a a khok nuam makai honpi khat hang ahi ve. Tunin hih video ah in khangno 100 ah mi 90 inah i pu i pate i na pankhop ziate, na piakkhiat na sepkhiatnate, khat le khat a na kizahtak dan uhte mi bangzah tel na hiam? Zomi nam nite i kigen hiam? Chin Amyotha nite i kigen hiam? Bang hanga bawl thei nawn lo i hiam? Bang hanga i lungsimte kigamla ta a hiam? Hih question i a hang pen, hih dotna dawn kik nading kammal pen khat pek om inah i cihtak loh man. Citak nawn lo hi hang. Hi inah khangnote kong gen nop inah i pu i pate na citak mahmah uh hi. Tua hanga Kawlte in zong yuta de Chin lui cia hong zahtakna uh tua hi. Tuni a eite hi lo hi hang. Nidanga i pu i pate hi. Pilna sangpipi, laitan sangpipi a nei lo hang a hih theih zah un a gam le nam ah zong na citak uh hi. Mangkangte taw khawng na liak nuam uh leh a kingah lua hi. A kiwolkham lua hi. Ahi hang na liak dek lo hi. A kawm pan a tai kawikawi in a pu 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 ci-in a mi muhna ah hi kei hi kei ci-a nial zawh thu tawh a na pangte hi lo hi. Tuhun a pen tua a gen dan vive kihi mate. Ci mai ni inah ei makai zaw deuhte maw. Ahi siset pen kei bang a sung thu thei lua ka hi lo hang pen tua dan tamzaw maw. Zomite bek hi lo inah tu hun khit ah hih a yasi i cihte khawng mate, makai zaw deuh i cihte khawng pen na hi siset lo maw, hi siset nawn lo, Kawlte khawng mangmang tua ci. Inah tuhun gamsiat zawh a kipan bang pen sum in na sem mahmah ci khawng maw. A kawm pan a tai kawikawi in a pu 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 ci-in a mi muhna ah hi kei hi kei ci-a nial zawh thu tawh a na pangte hi lo hi. Zadah ken hih pen thuman i kigen loh phamawh hi. Hi inah i video zong sau ta in cin thukhupna dingin a kaikhawm kik leng khatna ah Chin Amyotha Ni cih pen khamtung gambup ah a om. Kum tampi kimu lo, kithei ngei lo hi ta mah leh ngeina tatzia a kibang, tangthu a kibang teng minam khat i hih lam, manpha taka i minam hihna i omna pan i pulak ni, i tangko den ni hi. Zomi Nam Ni i cih pen naupang vaite le kigen, kician gen mahmah le Chin Amyotha Ni cih kammal pana ei i tel dinga bata a kipian hi inah, i sanggamten zong dena i gen khit mah banga amau i pau tek tawh a kipian hi inah, Chin Amyotha Ni cih kammal i zak nak le ei tawh kisai hi. Zomi Nam Ni i cih pen Chin Amyotha Ni tawh kibang hi. Chin Amyotha Ni i cih pen Zomi Nam Ni hi a, i Zomi Nam Ni i cih pen Lai Miphun Ni i cih maw, Zotung Zophei Ni, amau i pau tawh zong a ut bangin bata pian kik in cin a kibang hi. Unau khat i hi hi, nam khat sa khat i hi hi, ci i nam ni, i pulak khop ni ahi hi. Hi inah lungsim tawh i neih kei ni maw tawh. A nu tawthek ah luchaw a i neih maw, makai dan khat ah i neih pawlkhat i brainwash ahi kei leh khemlup in ah om kei ni la, khangnote in ah thu ngaihsun ni, laisim tangtang ni maw. Tua hi in ah a beisa i pu i pate in ah na hoih tampi hong na sepsak hi. Tuate kan kik ni, et theih lak theih la ni la, hun khat lai-a i pu i pate i na neih lungsim zaipi, thukhualnate nei kik ni. Hih Zomi Nam Ni cih kammal bekbek, hih Chin Amyotha Ni cih i a deihna thubulpi bekbek ngaihsun leng zong kicing khin lua mahmah hi. I lungsimte, i ngaihsutnate toisak kei ni. I khuasung khat, i behsung khat kheng lo ngaihsutnate tawh minam khat makaih a kenkiatpih ding cih pen lauhuai mahmah ding hi. Ei mipi mahmah in zong thu ngaihsut theih sawm ni maw. Mipi i pil kei leh cikmah hunte makai hoih ngah ngei lo ding hi. Zu duh za duh bengtamate in ah a bupa uh pen zu duh mahmah khat mah a teel loh phamawh uh hi. Ei i level level ciang a kingah hi mawk in ah mipi mahmah quality a nei mipi hih nadingin ah kihanthawn hang maw. Tua hong kigen peuhpeuh khut tum zial lo dingin ah khatvei khin khai thei kik leng hong deihsak ing. Bang hiam cih leh i mailam ding hi. Tulaitak i ei i hun hi ka gengen mah bangah maw, khangnote ei i hun hi. Hi in ah i video sau mahmah ta in cin hih pen, hih Zomi Nam Ni cih kammal, Chin Amyotha Ni cih kammal in ah thu tampi a gen lam kiphawksak nuam mahmah hi cianga video saupi tak kong bawl hi. I minam ni i a deihna tel photphot leng i ngaihsutna tampi tak hong kihong tuam ding i lamen ing. Hi in ah na vekpi tungah lungdam. Nidangin ah i pu i pate thu mate tangthu pawlkhat hong gennate tawh kicing mahmah in ah tuhun lam ciangin ah bangin hong khen lian hiam cih pen ei lei na zong ngaihsun thei tek ding maw. Hi in ah i kikhenna pen thu neu tawh kibang napi in thu lian mahmah hong suak kung ta tun. Hi in ah kikhen thang Zomi sung mahmah zong kikhenna vive maw ta, kilang neihna vive hong tam lua in ah i lungsim pen a na picin loh man le i cihtak loh man a kipan. Hi in ah tampi tak hong gen ei le ei in ah khin khai ni ci mai ni maw. Hi in ah kei zong bel gen thuah theih luat nei nawn keng. Hi in ah koi dan in ah sang hiam maw ta hiah U Jadi Moni gente koi dan in ah sang siam hiam, sang thei hiam cih comment ah suak taktak in ah nga ziahziah un cih hong gen nuam ing in ah i video hi pan in ah khawl phot ni in ah mailam un ah video hoih nono tawh kimu to lai ni. A tawp dong hong etsak a kuamah khempeuhte tungah lungdam mahmah hi.